Humana, laga nos alsa nos bosnan, laga nos alsa nos kurason, pa nos por alabá i adorá nos Señor Kristu Hesus. E presencia di nos Dios ta akinan. Shelu di mi kurason. Su reino tambe ta akinan. Shelu di mi kurason. Anto Spiritu Santu tambe te. Shelu di mi kurason. P'esei halsa bo bos pa alab'é. Shelu di mi kurason. Oh, oh, oh. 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 Shelu di mi kurason. Nos ta e tèmpel di Señor. Shelu di mi kurason. Santo den su presensia ta goso tin. Shelu di mi kurason. E lo bolbe bèk pa buska nos. Shelu di mi kurason. Pero mientras tantu nos lo alab'é. Shelu di mi kurason. Winter nos kurason. Shelu di mi kurason. Oh, oh, oh. Shelu di mi kurason. Oh, oh, oh. Shelu di mi kurason. Oh, oh, oh. Shelu di mi kurason. Gozoso na dje. Nos ta alabamos, Señor. Recibiendo honor y gloria. Gloria a Dios. Laga nos bami mas. Gloria al nombre del Señor. Nos te alabamos, Señor. Nos te bendiciona Dale un fuerte aplauso. Haz sonido gozoso na djeu. Cada nuevo día al despertar el sol, con sinceridad y humilde corazón, te acercabas hacia mí, tantas cosas por decir, tú y yo en el jardín de la oración. Por las sendas caminábamos sin fin, compartiendo la alegría y el sufrir. Me decías que sin mí no podías tú vivir. No te engañes más con tu religiosidad. Ni siquiera reconoces quién yo soy. Soy aquel que dio su vida por amor. Y yo aquí esperando en esta puerta. Logro verte solo al pasar. Yo aquí esperando y tú no llegas. blanket of snow, cold and white. Something is stirring in the still of the night. And then the sun comes up slowly with the dawn. Oh, this is the kind of feeling that I hang my hope upon. There is love and beauty in all that I see. And no one, nobody is explaining you to me. Celebrate tonight. Celebrate tonight. Through the fire, we made it. Look at us now. Tonight we're partying like Vegas. Rolling through the ups and the downs, it's the age old crush to bear. Living, living, living is more than enough to get up and out your chair. Celebrate with me tonight. Celebrate while we got time. So look at how you fill my life. Hey. You better hit the right and hit the left now. Turn around and slide. We made it through all of the years and all of the tears. We've made a move, and yeah, we're gonna one step, two step through the ups and the downs. It's the age old cross to bear. Living, living, living is more than enough to get up and off your chair. Celebrate with me tonight. Celebrate while we got time. So lucky to have you in my life. You better hit the right and hit the left now. Turn around and oh, somebody, somebody celebrate with me tonight. Celebrate with me tonight. Celebrate while we got time. Lucky to have you in my You better hit the right and hit the left now. Turn around and hit the right and hit the left now. Turn around and Felis, felis, felis mente. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda aki. Esaki ta bo programa Kòrsou a Spièrta, bo programa di tur djadumingu meinta, mèrdia aki na Hulanda, ku bo sirbidó Coach Glenn pa sirbi bo awe ku hopi kariño i hopi amor. Shonnan felis meinta, awe nos ta di fiesta, awe nos ta di fiesta porque La Eva a kumpli aña we. Siman pasá tabata ami, un siman despues, mas esunnan ku sa sa, bo ne? Un siman despues ta Eva Maria Antonia dos Santos Silvani. Awe, ama hasi 64, siman pasá Eva hasi 65, un edat respetá. Awèl, ayer nan ta tin un benben aya na Kòrsou, masha bon mes na pasa. Dus nan a disfrutá un pabien ta bai na mi kasasita ku a duna mi 40 aña, 42 aña di su bida, di su 65. Ke men di 42 aña di su bida, e aña aki ta bai si 43, wòrdu bo kurpa. Masha pabien pa mi kasá, Dios dun'é hopi aña mas di bida i salú i bendishon'é pasobra e sa kon pa handle e bendishonnan di Dios. Dus, bon muhé, bon mama, bon wela, bon mama di tur hende, tur yu. Masha bon mes. Hopi, hopi energia, hopi kreatividat. E ta kla pa yuda tur hende, menos e mes. Ya, pero Bale la pena. Dios bendicione enormemente. Mi ta confia cu ta wak awe meinta pa asina. Um, esunnan cu ta bezig ta wak e programa aki, yuda mi yama Eva Maria mi casá un pabien, um, pa e sinti cu e ta stima hasta riba e plataforma aki. Ok, pa e sinti, laga nos show some love to mi casá. Eva Maria Antonia hasi 65 aña awe. Happy birthday to she. To she, ok? So, awe meinta nos ta bai tin un fiesta dus. Siman pasá mi a kome bolo. Um, nan a bisa mi ku nan mand'é bolo via di UPS. Dus uh, nan mand'é ayera ke mende ta yega banda di djamars nei. Dus uh, si e yega mañan meinta promé ku um, paso mañan meinta ta merdia kinan. Si yega mañan meinta mi ta komele den e programa na su salú, ok? Dus nan a bisa mi ku nan mand'é parcel post, ok? Via di UPS, ok? Koló marron. Dus uh, nos ta wak si e bolo ta yega mañan. Ay, mañana nos ta bai tin un programa trobe The Great Awakening. Un bia mas, masha pabien na Eva Maria Antonio. I don't know, tin un kos ku mi ta tin ku puta no. Ta ke koi? Celebra Eva anto unda e kos e? What's up? What's up, man? Ta ki kos e? Ki ki kos e, Coach Glenn? Coach Glenn, kon ta posibel ku no ta pone picture di Eva Maria Antonia? Eva Maria, it's her birthday. Ok? Mira un muy bonita aquí so. Vamos lagi ne. Alles eraan en erop. Eva Maria ta di fiesta awe. Mi kier a felicit'é enormemente. Dios bendicion'é enormemente. Bon, di kuen koki ta bira grandi? Di ki falta di potret aki anto? So, Eva a cumpli aña awe, anto nos ta felicit'é. Ok, Eva ta na Kòrsou, ami ta na Hulanda. Ok, dus ayer el a celebra su aña sin mi, ami no ta tei, pero el a celebr'é en grande si, esei ta importante. Ok, so, Un pabien ta bai na mi kasá Eva Maria. Pabien tambe ta bai na mi yunan i mi nietunan tur ta ku ta ayanan ku a rondoné ayera na mi nòmber ora ku mi no tabata tei. Ok? So awe meinta nos ta bai tin un programa, awe no meinta nos ta bai freestyle, ok? Nos ta bai freestyle. Awe mi ta sintá den un otro un ambiente ku si boso a ripará mi green screen ta traha Bunita awe! Wak, wak con handsome a keda aki. Mi mes tambe a keda handsome. Conchale awe, guy ki ta handsome swa. E, e. So, um, paso mi ta sinta dilanti di un glas. No tin solo, pero tin claridad. Ke men di e green screen ta hopi clean awe. Asina ki e mester ta, e por ta mas mihó. Si solo sali, E ta bai ta mas mihó. Konfia ku solo ta sali mañan. Dus this is how it should be. Bo ta mira tur kos, bo ta mira tur kos bo ta mira. Ya, tur kos bo ta mira. Tin un par di kos, sa, bo ta mira mi aura tambe, etcetera, etcetera. Ok? Awe meinta, nos ta bai tin un programa, wanneer mi bisa freestyle, nos ta papia tocante di celebra bida. Ya, manera awe Eva cumpli aña, ami a cumpli aña ayera. Pa tur e otro hendenan ku ta den sintonia ku a kumpli aña masha pa bien. Dios bendishoná bosan enormemente. Anto um, ku Dios sigui bendishoná bo pa bo sigui ta di bendishon. Ok? Dus uh, Dios bendishoná bosan enormemente. Um, nos tin algo ku nos ke kompartí ku bo. Nos a mand'é awor, pero nos a manda video robes. Check this out, coming soon! Esei ta coming soon, ke men keda pendiente, pronto e ta riba merkado. Bo ta ñe kumpra djis aki um, as ebook of Kindle riba Amazon. Esei ta bai tuma lugar probablemente fin di februari aki. E ta bai ta riba merkado. Nos ta bai saka dos buki pa awor aki pa luna di mei. Nos ta bai saka e buki aki anto e otro buki ku nos ta bai saka espesialmente pa e evento di um, Kòrsou Spièrta ta un buki kaminda mi ta skibi kiko a guia mi pa mi a ski pa mi a organisá e evento di di Kòrsou Spièrta. Te meni dos buki esaki ta bai sali awor aki. Mi ke anunsiá ku e buki aki no ta bai ta un buki di doshen página, ta un buki ku bo ta les'é den un ratu i ora. Un buki kòrtiku e ta. Mi ta awor mi ta skibi sakando mi bukinan, mi a skibi un par di buki pero ta awor numa mi a haña chèns ku mi debe kuminsá saka nan. Mi no ke skibi buki ku hende ta skibi anto sigui lesa e mañana sigui lesa e otro mañana despues nan ta bot'é para. Mi ke skibi buki ku hende ta lesa e kab'é mesora, nan ta bolbe bai res'é atrobe, bolbe bai les'é. I believe in that. Ok, dus mi bukinan no ta bai ta bukinan ku bo tin ku lesa dias, ta bukinan ku bo ta lesa den un par di menos ku un ora. Ok, dus nan ta bai ta kòrtiku pero ku hopi supstansia. Ok, so esei ta bai ta mi promé ku ta bai sali, Why, The Reason Why Christian Fear Me. E buki aki no spanta ora bo mira e título. Ya, e ta un buki di rekonsiliashon. Ora ku bo les'é bo ta keda straño di komo a pone e título. Ok, so mi ta mi ta hopi orguyoso personalmente ku por fin mi ta n'e lugá ku mi por saka mi bukinan, pasobra ta m'a skibi un kantidat di buki ku masha tempu m'a bisa mi ke saka nan, pero kada bes tin otro kos, ya pa motibunan tambe di fondo, etsetera. Dus awor aki nos yega n'e lugá kaminda por fin nos por saka nos buki. So, keda pendiente p'esei. So, ami nos a papia tokante selebrá bida, anto Dikon mi ke papia riba e topiko aki? Pasobra diadomingu fas mi sa haña inspirashon kiko mi ta papia over di dje, anto mi ta wòrdu guiá kiko mi ta papia dor di dje. Anto ki ta pasa? Mi a pone mi mes den un posishon awor aki ku mi ke wòrdu guiá dor di mi guianan spiritual, anto mi ke djis flow. Ya, anto tin un hende ku bisa puntra tin ora, pasobra tin ora ta duna mi sierto ki, anto e kinan ku lo duna mi ta ta pasobra el a wòrdu guiá, ya. Anto el a bisa mi, papia tokante di dikon abo ta ku na edat ku bo ta e 64 aña, bo tin tantu energia asina. Awo, ma e interesante, ora el a bisa esei, anto mi di mi ta bai titulá e koe Selebrá Bida, pasobra ami ta selebrando bida, letterlijk en figuurlijk. Oké? Um, actualmente, mi tin, m'a selebrá dia 2 di februari 64 aña. Pero mi ta sinti mi letterlijk 46. Letterlijk. Ok, pa, dikon mi ta bisa asina? Pasobra mi konosé hende ku tin 60 aña, 59 aña, 58 aña, ku ora bo mira nan bo ta bisa bon, um, de ki ta pasando aki? Ok? Pa Un hende ku ku a kabes di 64 aña, anto mirando rondó di mi, hendenan ku ta den mi serkania, hendenan ku ta parti di mi famia, etsetera, etsetera, kon sierto sierto hende ta um, biba nan bida òf kon nan a bira den e e na momento ku nan yega e edat ei, ku nan bida i nan salú, etsetera, etsetera, anto mi mira ami, mi ta sumamente gradesido. Mi ta sumamente gradecido pa e bida aki. Pero e cos mi ke bisa bo ta cu universo no ta no ta prefera un hende riba e otro. Na mi na mi bis'é pa esunnan cu ta comprende mi mas miho. Ok, pero es manera como a bis'é ta e manera corecto. Dios, manera bo ta mira Dios, con ke sea cu bo ta mira Dios, Dios no ta duna preferencia di un hende riba e otro. Si mi tin 64 aña, anto mi ta mustra asina aki, anto mi tin yen energia, ya? Mi ta un hende, mi no mester ocho ora pa mi drumi. Mi ta drumi sinku ora, den bintikuater ora mi ta drumi sinku ora, ke men diesnuebe ora mi ta tra, mi ta bezig, mi ta kreativamente bezig, mi ta atendé ku hende, ya? Diesnuebe ora di mi bintikuater ora Mi ta bezig. Kon ke sea. Ami no ta un hende ku ta sinta sin hasi nada. Mi no por. Manera mi ta sinta sin ta hasi nada, mi ta haña soño. Mi ta kabishá. Pero na momento ku mi ta bezig ta okupá ta hasi algu, mi tin energia. Mi ta lanta tur dia entre tres or pa kuater or. Si mi drumi diesdos or di anochi, mi ta lanta e ora ei tòg. Si mi ta na Kòrsou òf mi ta na Hulanda, mi ta lanta e ora ei tòg. That's it. Anto, ora mi lanta, mi ta lanta ku speed. Bo sa na mira mi ora musika mi a balia, mi ta balia tur dia. Tur dia mi ta balia. Tur dia mi tin muzik. Tur dia mi ta kreativamente bezig. Ya? Tur dia mi ta kana. Tur dia mi ta hasi ehersisio. Ya? Tur dia mi ta bebe hopi awa. Mi ta kome un bia pa dia. Tur dia. Mi ta positivo. Tur dia. Awor aki, den e journey nobo aki, mi ta hala rosea, mi ta hasi mi meditashon tur dia. You understand? Mi ta focus riba mi vibrashon tur dia. Mi ta sòru pa mi no engage den e kosnan ku ta baha mi energia. Mi no ta kana ku rabia, mi no ta biba ku miedu, mi no ta biba ku renkor, mi no ta hasi redu, mi no ta engage den diskutishon innesesario. Mi no ta hasié, mi no ta bai kamindanan ku ta baha mi vibrashon. Mi no ta hasié. Mi no, mi ta, mi ta hopi specifico riba mi vibracion. That's the thing. So, kiko ta diferencia entre ami ku tin 64 aña, mi ta mustra asina ki mi tin tur energia aki, ku otro hende? E lokual ku mi a kaba di bisa bo. Universo a duna ami i abo e mesun kos. Ta kiko bo ta hasi kuné ta determiná ku ora bo hasi 64 aña bo ta parse manera ku ta 104 aña bo tin òf ku bo ta parse bo tin 46 aña manera mi. It's that simple. Bida no ta ni difísil ni fásil. Na momento ku nos hasi e kosnan ku nos mester hasi, bida ta bira fásil. Manera ami, mi bida ta fásil pasobra mi ta hasiendo e kosnan ku mester wòrdu hasí, e manera ku mester hasi nan. Mi bida ta fásil. Mi bida ta fásil. Bida no ta fásil, pero di mi ta fásil. Dikon? Pasobra mi ta hasiendo e kosnan manera tin ku hasi nan. Ki ora bida ta bira difícil? Na momento ku bo di disidí na hasi lokual ku abo kier, e manera ku abo ke. Ya? That's it. Bida ta simpel. Na momento ku bo skohe pa hasi e kosnan ku ta simplifiká bida, bida ta bira fásil. Na momento ku bo skohe pa hasi lokual ku abo ta haña ta bon, bida ta bira difícil. Lemme hasi un pregunta, bo bida ta fácil of difícil? It's one or the two. Si bo bida ta difícil, ora mi bisa bida difícil significa bida ta un carga, bida ta un molester, bo ta cansá tur dia, ya? Bo, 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 bo no ta gusta locual bo ta haciendo, bo no ta bezig ta enjoy, bo no ta feliz, ta nifica bida ta difícil pa bo. Bo sa dikon? No ta pa motibo di nada ni hende. Ta pa motibu di bo mes. Let me repeat myself. Si bo bida ta difícil, duru, pisá, anshá, bo no tin tempu, bo ta haña ku bo no tin tempu, bo ta haña ku bo bida, bo bo no sa kiko ku bo hasi, tur kos ta kansa bo, bo no ta felis, it's all about you. Ta abo tin bo bida asina. Universo a duna bo un kos masha presioso mes. E kos e ta poderoso i e ta peligroso. Poderoso al mismo tiempo e ta peligroso. Esei ta boluntat propio. Pasobra ku e boluntat propio ei, bo por skohe pa hasi e kosnan ku universo a pone pa bo hasi. Òf bo por hasi e kosnan ku ta bai kontra di universo, e leinan di universo. Semper ora nos ta biba nos bida kontra di e leinan di universo, nos ta sufri innesesariamente. So, ken ku ta sufriendo, bo ta sufri pa bo motibu, no pa motibu di niun hende. Si bo ta sufri pa motibu di plaka, no ta plaka su problema, ta abo. Si bo ta sufri pa motibu di amistat, no ta e hendenan pafó di bo, ta abo. Si bo ta sufri pa motibu di loke sea, den bo matrimonio, den bo relashon, ku bo famia, ku bo yunan, ku bo doño di trabou, it's on you. It's on you. So semper buska bo motibu di bo sufrimentu denter di bo. Pasobra e lokual ku bo ta sufriendo ta un spil ku ta bisa bo e lokual ku bo ta bibando ta abo. Abo tin ku fix abo. Never about something outside of you of un hende ku ta for di bo. Never. Check it bo ta mira ku lokual mi ta bisa bo ta bèrdat. Pero Coach Glenn, si e hendenan ta molestia mi no, kon bo ta bisa mi ku ta mi falta? Pasobra ta bo ta huntu ku nan tòg. Si e hendenan no tin bo mará den un kamber será sin ku bo por hasi nada, It's on you. Pasobra si bo ta den un situashon òf den un relashon òf na un kompania òf den un organisashon òf den loke sea ku bo ta ku bo no ta gusta, get out of there. Bo no mester keda. Bo no mester. Ya? Dus, bo bida ta den bo man. Loke sea ke ta. Ya, tin di nos ta sufri no pasobra un kos ta pasando nos òf un hende ta hasiendo nos kos. Pasobra ta bo mes ta hinka bo mes den koi. Dos manera bo ta hinka bo mes den kos. Number uno, si bo ta den un situashon ku bo no ta gusta, Anto bo ta kere den, bo ta sufri. Duh! That's number one. Number dos, si bo ta den un situashon ku abo por hasié mas mihó, anto bo no ta hasié mas mihó, bo ta sufri. There is no in between that. Sea bo ta den un situashon ku no ta faboresé abo, Anto abo ta keda den tòg bo ta sufri. Òf bo ta den un situashon ku ta faboresé abo, pero bo no ta hèndle korekto, tambe bo ta sufri. No tin meimei. It's either the one or the other. Ok? So, ok, laga nos ban kue un parti físiko. Wak mi. Ami ta un meter 65. Mi peso ta 65 mi mester ta. Ok? Awor aki ku mi tin edat aki, pa mi ta gezond mi mester yega 70. Mi ta 70. Sinku kilo so mas tantu. Anto mi ta mantené mi mes einan. Manera mi subi un kilo mi ta bai. Boso sa ku kada tres luna mi ta hasi mi ayuno pa mi baha bai un seis sinku. Kon mi ta si'e? Bebe awa henter dia, kome un kuminda pa dia. Anto mas si el e kaba, ya, anto mi, mi a mantené, mi ta bebe awa henter dia, kome un kuminda pa dia. Ratu ratu mi por treat mi mes algu, etcetera, etcetera. Un bia pa dia. Mi ta kana, mi ta hasi ehersisio, mi ta positivo. Mi ta sosegá mi kurpa. Mi mester ocho ora pa mi drumi, pero mi ta sosegá mi kurpa si. Ok? So, si bo ta un seis sinku, bo ta suppose di ta un seis sinku, pero bo ta riba doshen kilo, it's on you. Si bo ta overweight, bo ta sufriendo. Anto bo no ta sufri pa motibu di e kumindanan ku bo ta kome. Bo ta sufri pasobra bo no ta kontrolá bo boka. Bo sa kumindanan ta bon bon. Ami tambe ta kome tòg. Pero wak mi. Mi tin ruman mas grandi ku mi ku ta mas gordo ku mi. Mi tin ruman ku ta mas gordo ku mi. Mi tin ruman ku ta mas chikí ku mi, ku tin mas peso ku mi. Mi tin ruman ku ta mas chikí ku mi, ku ta mustra mas bieu ku mi. Why? Pa motibu di kon ami ta kuida mi kurpa i nan ta kuida nan kurpa. You understand? Tur lokual ku bo tin mester pa bo ta gezond, pa bo enjoy bida, ya, bo tine. Bo no por selebrá bida, selebrá, wak, Eva hasi 65 aña ayera, el a selebr'é. Selebrashon ta nifiká bo ta enjoy e momento ei. Bo ta den un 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 temporada festeho, di festeho. Celebration means to be happy, to be enjoy the moment. Bo no por celebra bida si bo ta den un posicion caminda bo ta sufri. Bo ta sufri pasobra bo ta caminda cu bo no mester ta, bo ta sufri pasobra bo tin e peso cu bo no mester tin, bo ta sufri pasobra bo ta den e situacion cu bo no, bo mes no ke, bo mes no kere pero bo ta den. Bo no por celebra. Si bo ta overweight, bo ta bira malu. Anto ora bo ta malu, bo no por selebrá e bida ku bo tin. You understand? Tin di boso ta wak mi awor aki, boso ta sufriendo pa motibu di overweight. It's on you. Bo por kambi'é. E kos bunita ta, bo por kambia e situashon, pero bo no ke disipliná bo mes. Ke men di disiplina? E palabra disiplina ta bin fe mesun palabra disciple, cual ta nifica studiante. E mesun palabra ei, disiplina, ta bini fe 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 e ta bini e ta derivá for di for di um, pone bo kurpa bou di subject. Ya? Obligá bo kurpa pa hasi lokual ku abo ke. Ya? Kon ta posibel bo ke ta salú bo ta sinta dos tres ora dilanti Netflix ta wak seri? You understand? Ami no ta wak Netflix. Djabierne, djabierne tin ora mi ta pone komementu, mi ta wak un pelikula. Anto e pelikula ku mi ta wak e mester eduká mi. Mi sa wak pelikula pa entretené mi. Mi no tin tempu. Mi no tin tempu. Awor ki na edat ku mi ta aki, mi no ta sinta wak, mi no ta sinta niun kaminda ku no ta un algu ku ta benefisiá mi tempu. Mi no ta siña, mi no, tene, mi no tin tempu di sinta kombersá ku hende ku no ta kombersá nada ku ta lift me up, ku ta build me up, ku m'a siña. Ora mi bai kas mi mester sinti ku m'a haña algu. Mi no ta hasié. Mi no ta hasié. That is what it means to celebrate life. Celebrate life ta nifiká bo tin ku saka lo máksimo for di lokual bida. Tur dia bida ta kuminsá ku oportunidat pa bo risibí mas pa bo por engrandesé bo knowledge, bo sabiduria, enrikesé bo bida di salubridat, enrikesé bo kreatividat. Tur dia bo ta haña nan. So, bo tin ku tap into that. Si bo no tap into e lokualnan ku bida ta ofresé pa engrandesé bo bida, pa enrikesé bo bida, ta nifiká bida ta trese tambe e oportunidat pa bo no hasi niun karaho. Let me repeat myself. Bida ta duna bo e opcion tambe pa bo ta flo. It's your choice. Pa bo no tin disciplina. That's life. Pero nos ta papiando di kiko? Celebra bida. Como ta celebra bida? Bo ta celebra bida door di hasi uso di e cosnan correcto cu universo ta ofrece bo tur dia. Na mi duna bo un par ehempel. Bo sa ku rosea ta por nada? So, bo sa ku halamentu di rosea ta e mekanismo spiritual ku ta bo naturalesa? Ayer na bai hospital bai wak un mucha homber hoben. El a hasi un operashon grandi, mi konosé. Mi ta huntu ku hende, anto e hende ki ta tin ku bai wak e hoben aki, mi a bai kuné. Mi ta na hospital, e huntu ku su mama, ku su enamorada, ami ku e otro hende aki. Nan konosé, ami konosé, ami a kai sinta, nan ta papia kuné, etsetera, etsetera. Despues, basta rato sniki mi di kuné, mi por duna bo un konseho? E di ku mi si. Mi a siña kon pa hala rosea. Anto mi a splik'é dikon. Ya? Mi a splik'é spesífikamente ora el rosea ke tin ku hasi, etsetera, etsetera. Por ehèmpel, su operashon, mi di kuné, ora bo hala rosea, sera bo wowo, mira bo mes na kaminda pa hasi e operashon, anto mir'é e operashon i ta kurando mas lek ku ta posibel. Anto ora ku bo mir'é, bo eksperensiá e sentimentu ei, supla e rosea sa kefo. Anto na momento ku bo ta supla e rosesa ke afó, bo ta saka, mira bo mes ta saka e lokualnan ku mester wòrdu saká pa bo kura mas lihe. Anto mi di ku si bo hasi esei meinta, mèrdia, anochi promé bo drumi bo ta mira resultado. That's the way it is. Nos ta yegando den un era kaminda nos no tin mester di dòkter mas. Dòkternan ta malu? No. Dòkternan ta bon. Pero nos ta yegando na un lugá kaminda nos no mester di dòkter mas. De facto, tur hende por kura nan mes. Ta algu mi a deskubrí. Anto, ta algu ku siensia a deskubrí ku ta bèrdat. Tur hende por kura nan mes. Tur hende. Abo tambe. Tur hende por pone nan mes ba. Tur hende por solushoná tur problema. Tur problema. Ok? Tur hende. Tur problema. Ora mi bisa tur, ta nifiká tur problema ta resolvebel. Asta e problema ku ora ku bo ta purba yuda un hende resolvé un problema entre abo kuné, si e no ke, resolvé e problema dor di abo hala un banda. That's it. Problema resolvé. Tin problema bo tin ku resolvé na asina dor di get away. You understand? Pa tur kos tin solushon. So, kon nos ta selebrá bida? Nos ta selebrá bida dor di deshasí di tur kos ku no ta sirbi nos. Let me repeat myself. Tur kos ku tin den bo bida ku no ta sirbi bo, deshasí di dje. Everything. Kiko mi ke mendi ku esaki? Tur lokual ku no ta serve bo. Si bo ta un hende ku konstantemente bo ta malu, e malesa ta serve bo, si òf no? Mi ke pa boso kontestá mi. Esnan ku ta bezig akinan ku ku por type, laga nos ban kombersá. Si konstantemente bo ta bira malu, e malesa ta sirbi bo sí òf no? Mi ke boso type sí òf no. Yes or no. Si konstantemente bo ta enfermo, e enfermedat ei, e ta sirbi bo sí òf no? Mi ke bo boso type. Ya, type bisa mi ku e ta sirbi bo sí òf no. Mientras tanto ku mi ta warda bo sa pa mi sigui, mi ta pone un otro video kual mi ta bin elaborá un beki riba dje, ok? Si bo ta konstantemente malo, e ta sirbi bo sí òf no? Nos ta bek den bo programa Kòrsou a Spièrta awe riba djadumingu dia nuebe dia Eva Maria a kumpli aña. Anto nos a hasi un pregunta, si bo ta enfermo konstantemente e ta sirbi bo si òf no? Niun hende no kontestá, mi mi ta kontestá, no e no ta sirbi bo. Si kada bes bo ta malu e no ta sirbi bo. So ki bo tin ku hasi? Bo tin ku deshasí di e malesa. Ta posibel? Yes. Yes. Kada un di nos por kura nos mes. Ora bo bai dòkter, dòkter ta hasi ku bo lokual ku e sa. Anto e sa tur kos. Pero tin, si mi bisa bo tin un mekanismo ku bo por usa pa bo kura bo mes, lo bo kere mi? E mekanismo yama meditashon. Bo ta divino. Anto bo sa ki ta e kos, kerido siguidónan? E kos ki ta masha simpel. Si mi puntra tur hende, bo ta kere den Dios? Tur hende bisa mi si. Ok? Anto si mi puntra bo, a base di kiko bo ta kere den Dios? Nan niun no por splika mi. E úniko kos nan ta bisa mi, pasobra e palabra di Dios. Awor si mi puntra bo, komo bo sa ken a skibi palabra di Dios? Nan por kontestá mi. So, si bo ta kere den un kos ku bo no ta sigur di dje, di komo no ta kere den e lokual ku ta bo naturalesa, si mi bisa bo. Bo mes por kura bo mes. Bo mes por hasi, bo mes por mantené bo mes salú. Ta algu mi a deskubrí. Ok? P'esei, aktualmente mi ta un coach personal, un coach spiritual, un coach relashonal i matrimonial. Mi ta un coach spiritual tambe por aki. Mi por yuda bo kiko bo tin ku hasi pa bo por kura bo mes. Kua enfermedat, kual enfermedat ku bo ke, mi por mustra bo miles di video di hendenan ku a kura nan mes. Pasobra ta nos naturalesa. Ata bo ta kere den Dios ku bon sa ku ta bèrdat? Tur hende ku bisa ku nan ta kere den Dios, nan no sa ku ta bèrdat. Nan ta soponé ta hende bisa bo e koe. Awor aki si bo puntra mi ku mi ta kere den Dios, mi ta splika bo unda Dios ta. Abo ku ta kere den Dios, bo por splika mi unda Dios ta? Úniko ku bo ta bisa mi Dios, Beibel. Òf lokual ku nan a bisa bo den Beibel. Bo por bisa mi, bon, bo ta tin un eksperiensia ku Dios personal aki, aya, sierto cosa. Anto ora bo kami, bo por splika bo presis kiko ku e ta. Tur lokual ku ami tabata ta kere den Dios kuarenta aña pasá, kuarenta aña den un organisashon kristian, ta kompletamente kontrali di lokual ku ami sa awe. Pero e diferensha di lokual ku mi tabata ta prediká i siña hende den e kuarenta aña, awendia mi por splika be. Si basta bo ta habrí pa mi splika bo, mustra be. Dios ta mas serka di bo ku bo ta kere. Ok? Den e organisashon ei, bo ta tin ku bai iglesia, bo ta tin ku dependé di pastor pa supuestamente òf bo ta tin ku hasi orashon, bo ta tin ku yuna, bo ta tin ku bai vigilia, bo ta tin ku bai Bible study, bo ta tin ku pa bo por tin podisé un konekshon ku e Dios pafoi. You understand? So it's very important. Si bo por kere den e Dios ei, ku algu bo no por splika. Dikon no ta kere den e mekanismo ora ku nan bisa bo meditashon? E mihó manera pa bo konektá ku e Dios berdadero ta meditashon. I know what I'm talking about. You understand? So, selebrá bida ta nifiká deskubrí e manera korekto pa hasi kos, hasi e koi. No e manera ku hende bisa bo kon pa hasi. Tur lokual ku mi ta bisando bo aki, no kere mi. No, mi ta ordená boso pa no kere mi, pero konsiderá lokual mi ta bisa bo, bai busk'é. Bai busk'é. Pasobra ami por preba bo si. Si bo duna mi chèns, mi por preba bo si. Pero bo mester ta habrí si. Ya? You understand? So, selebrá bida ta nifiká skohe e kosnan korekto ku universo ta ofresé bo pa bo por enjoy bida. Bo no por enjoy bida si bo tin renkor. Bo no por enjoy bida si bo tin rabia. Bo no por enjoy bida si bo ta si bo no ta pordoná. Bo no por enjoy bida si bo no ta traha riba bo salú. Bo ta kome na drechi. Bo no ta sosegá na drechi. Bo no ta hasi ehersisio. Bo no por selebrá bida si bo no ta demostrá amor. Bo no ta selebrá bida si bo no ta yuda otro hende. Bo no ta selebrá bida si bo ta pasa riba hende sin yama nan bon dia, bon tardi, bon nochi. Bo no ta selebrá bida, bo ta biba banda un bisiña na bo man drechi, un bisiña na bo man robes, bo no ta papia ku niun di dos. Bo ta lanta muriaya pa bo no tin ku atendé ku nan pa nan tin ku atendé ku bo. Bo no por selebrá bida. Bo no por selebrá bida dor di biba riba lokual ku hende bisa bo ku ta bèrdat si òf no. Un hende ku ta realmente ta selebrá bida ta un hende ku ta krítiko pero ku ta habrí. Un hende ku ta sképtiko pero ku ta habrí. Ya, ku ta open-minded, open-hearted. Bo no por selebrá bida sin kuestioná bida. Pero kuestioná bida pa bo haña sa. Bo no por selebrá bida si bo no ta traha riba self-development, desaroyo propio. Bo tin ku traha riba abo. Bo no por selebrá bida si bo no konosé abo. Bo no por. Bo no por. Tanten ku bo no deskubrí abo, bo no ta selebrando bida. And that's a fact. You understand? And that's the truth. Awe mi ta aki djis pa bisa bo, let's celebrate life. E programa aki ta un programa ku por yuda bo selebrá bida. Bo ta bai dor di tur di mi videonan ku tin riba tur ta siña bo òf duna bo kosnan pa bo por hasi pa bo selebrá bida. Ami ta un hòmber ku ta selebrá bida. Mi por mi por mi por mi por hiba bo den un biahe di mi bida pa mi pa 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 mi mustra bo kon a selebrá bida. E simpel echo ku mi ta den e programa aki ta papiando ku boso mi ta un hòmber ku ta selebrá bida. Mi ta enjoy mi bida. Awor aki sintá riba e stoel aki, mi ta un hòmber sumamente felis. Mi ta sumamente kontentu ku mi bida. Mi ta kontentu, mi ta felis. Mi tin, mi konsenshi ta limpi, mi kurason ta limpi, mi alma ta limpi. Mi ta bibando un bida transparente. Mi ta ami. Mi ta felis ku ami. Mi ta kontentu ku ami. Anto e lokual ku mi ta pa ami, mi ta duna bo ei. You understand? E energia ku bo ta sinti di mi ta un energia haltu. Anto ta esei mi, mi ta duna bo ei. Bo ta sintié pasobra ta esei mi ta. You understand? Pero e punto ta, mi ke pa bo sa ku bo tambe por tene. It's your birthright. Niun hende no por siña pa bo. Ami ta djis motivá bo pa abo deskubrí e abo den su plenitud, den tur su gloria. Pasobra you are powerful. Abo ta poderoso. Just by typing, tapping into who you really are, who your essence is, that's powerful. Bo no por celebra bida si bo no sa ken bo ta. Bo no por celebra bida si bo no sa ken bo ta, di ken bo ta, di kon bo ta aki, i unda bo tin ku bai. Bo no por celebra bida si bo no sa e, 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 e preguntanan. Bo no por. Ami por yuda bo pa bo descubri kuné. P'esei mi ta aki. Bo ta mira mi, mi ta na Hulanda. Ora ku mi ta na kas, mi ta, esaki ta ora mi ta na kas. Mi so mi ta kana, mi ta na Hulanda, mi no ta kana riba kaya sin tin nadie hasi. Na Kòrsou tampoko, masha tempu. Mi ta na Hulanda, mi ta traha riba mi laptop, mi ta uno, mi ta atendé ku hende. Dos, ora mi ta bisa atendé ku hende ta pasobra mi ta den, mi ta den e kas aki mi ta trahando riba e proyekto di Kòrsou Despierta, òf mi ta bezig ta coach hende, konsehá hende, yuda hende, ya. Òf mi ta bezig ta edukando mi mes, tur dia mi ta eduká mi mes, tur santu dia mi mester, mester, tur dia. Tur dia mi ta konektá ku mi guianan spiritual. Nan ta guia mi. Mi ta flow. Ora ku mi ta riba kaya, ora ku mi ta riba kaya, semper mi ta di focus riba hende. Mi vibrashon ku mi intuishon ta haltu ora mi ta riba kaya. Tur dia ku mi ta riba kaya tin un kos ku mi tin ku hasi ku hende. Mi ke mi ke pa ken ku ta kana ku mi riba un dia. Wak. Mi mi por ta huntu ku mi ta duna bo tur atenshon pero un dado momento mi ta bisa bo warda un rato. Mi ta bira mi tin ku bes un kos. Pasobra mi ta mi ta wòrdu guiá, mi ta wòrdu guiá. You understand? Mi no ta pèrdè tempu. Mi añanan di pèrdè tempu, malgastá tempu a pasa, mi no ta hasié mas. You understand? So, nos no ta aki pa waste tempu. Selebrá bida ta nifiká hasi bon uso di e tempu ku bo tin, pasobra e ta limitá. Mi a biba mi bida di tal manera, mi ta bibando mi bida di tal manera, si awor aki mi kai muri, I'm okay. Mi no tin miedu di muri, mi ta kla pa muri anytime. Pasobra mi sa ku mi a biba un bida rekto. No tur bia korekto, pero rekto si. Mi kurason semper ta ta na lugá korekto. Mi intenshonnan semper tabata ta korekto. Mi no tabata perfekto. Pasobra e úniko kaminda ku nos por ta perfekto ta fuera dje kurpa aki. M'a hasi diferente kos robes. Pero muchu mas tantu ku kosnan robes, m'a hasi asina tantu kos korekto. P'esei mi ta kaminda mi ta. You understand? Anto no ta importa mi kiko hende ta pensa di mi. Ami sa kiko mi ta pensa di ami. That's it. That is what counts. Mi kurason mester ta na lugar korekto. Awor mi por zona arogante. Hopi bia hende ta bisa mi ta arogante. Ami ta bisa hende wak, kiko e men di arogansia? Kiko e men di un hende arogante? Masha simpel. Como ta siña sa ku un hende ta arogante? Fácil. Ke pasa aki? Let me check un cosa aquí, mensen. Sobre. Ok, maar ik ik maneer kan voor mi monitor. Un hende arrogante, un hende ku ta desdeen hende. Rebaha hende. Un hende arrogante ta full of themself. Nan ta papia malu ku otro hende. Nan ta degradá hende. Ese ta un hende arrogante. Un hende arrogante ta un hende ku bo no ke ta rondó di dje. Ok? Un hende ku no ta arrogante ta hala hende serka dje. Ta drenta den hende. Ta yuda hende. Ta yuda hende deskubrí nan mes. Un hende arrogante ta hasié. Pasobra un hende arrogante ta pensa riba su so. Awor, Tin un liña fini entre un hende arogante ku un hende ku ta sigur di su mes. Ami ta un hende sigur di mi mes. Rekete sigur di mi mes. Ya? Anto, mi ta dje sigur di mi mes ei ku mi no tin miedu, mi no ta preokupá kiko hende ta pensa di mi. De facto, si un hende ta pensa negativo di mi, ta su derechi. Mi ta bisa ta su derechi. Mi ta respetá un hende ku ta haña ku e no mester gusta mi. Mi ta respet'é. Ta su derechi. Mi no tin nada di bis'é. You understand? As long ku e no agredí mi, antes kisas e ku ta molestiá mi, no mas. No. You understand? Ami sa ken mi ta. Niun hende mester sa ken mi ta. Ami sa ken mi ta. Mi sa kiko mi por hasi, mi sa kiko mi por. Mi sa ken mi ta. Na momento ku bo ta sigur di bo mes, bo por come over manera arogante. Ta arogansia pa ta. Arogansia ta ora, awor mi ta bisa bo kiko ta arogante. Mi ta bisa bo ku masha simpel. Si mi bisa bo, bo ta mas poderoso ku bo mes ta pensa, bo bisa no ta bèrdat, bo ta arogante. Esei ta arogansia. Na momento ku bo no ta rekonosé bo propio grandesa, ta arogansia. Na momento ku bo no ta rekonosé bo propio divinidat, ta arogansia. Ken bo ta pa bisa source? Dios ku bo no ta lokual ku nan ta bisa bo ku bo ta. Esei ta arogansia. Mayoria di nos ta, ta sufri pa nos por lanta fisoña bek, deskubrí ku nos ta bèrdat grandi, divino. Un dje manera ku universo ta yuda nos pa nos lanta fisoña ta sufrimentu. Den e vokabulario di universo, sufrimentu manera nos konosé no ta sufrimentu. Den e vokabulario di universo, lokual ku nos ta yama sufrimentu ta un lès pa lanta bo fesoño. So, kuantu di bosan ta bisa n'e momentunan ku mi ta sufriendo? It's a, it's a test. Test no. E ta un lès pa yuda bo lanta fe soño. As long ku bo ta keda, si bo ta keda yaya bo sufrimentu, bo ta keda eiden. E úniko hende ku bo saka bo for bo sufrimentu ta abo. Dor di kiko? Rekonosé ku e sufrimentu ki ta papiando ku bo, bisa bo tende, it's time to wake up. Na 2021, sufrimentu a drenta den mi bida. Anto mi bai studia. Ki mi bai studia? Dikon mi ta sufriendo? 2022. 2022. Na 2023, mi a bin bij. Anto na 2021, 2024 mi a kuminsá ku e programa aki, ku mi journey nobo. Den apenas un aña mi ta un hòmber kompletamente diferente. Dikon? Pasobra mi a permití mi sufrimentu siña mi. Stòp di duna bo sufrimentu un kara pafó di bo. Bo sufrimentu ta di bo. Bo sufrimentu ta bisando abo, It's time to wake your ass up. Bo sufrimentu ta bo the best thing that is happening to you. Bo sufrimentu no ta bo kasá. Bo sufrimentu no ta bo gordura. Bo sufrimentu no ta bo doño trabou. Bo sufrimentu no ta niun di e kosnan ku bo a duna un nòmber un kara ei. Bo sufrimentu ta abo. E ta un reflekshon di abo, e lokual ku abo tin ku hasi. Stop wasting your time. Kada un dia ku bo keda tene duele di bo mes, ya, bo no ta buska moda di traha riba bo mes, saka bo mes for di tur kos ku ta pone ku bo ta sufri, bo ta keda sufri. Kuantu di bosnan a yegi pasa den mesun kos kada bia, kada bia? Dikon? Pasobra bo no ta siñando bo les. Bo no ta siña. As long ku bo no siña e les. Tende, den bida nos tin pasa dor di shen les. Tanten bo no siña les uno, bo no ta bai les dos. P'esei tin di boso ta sufri eternamente den e mesun kos. Tende, shonnan, 63 aña mi ta tin ora ku m'a bin bei. Pero bo sa ki ta e kos bunita? M'a bin bei. Ku 63 aña. You're never late. Listen to me. You are never late. Bida ta bunita. Un biahe precioso. Sòru pa bo hasi e kosnan ku ta korekto pa bo enjoy e. Tin di nos no ta enjoy bida. Ami no tabata enjoy mi bida. Mi mester a libera mi mes pa mi por enjoy bida. Hopi di nos ta biba un bida di pretenshon ku tur kos ta ok. Tende, bo sa bon bon ku bo no ta ok. Bo por gaña tur hende, pero bo no por gaña abo. Nos a bira eksperto den pretendé ku nos ta felis, kaminda nos no ta felis. Tur bida ku bo ta bibando, ku bo no ta kontentu kuné, ku bo no ta sinti bo in touch with what you do, e no ta duna bo satisfakshon, ta nifiká bo no ta felis. No ta felis ta nifiká bo ta siendo òf bibando un bida ku bo no gusta. Stòp di gaña bo mes. Stop it, just stop it. Kon mi ta stòp e Glenn? Number uno, yam'é na bo nòmber, bisa mi no ta felis. Bo no ta felis di kiko? Di kiko? Kiko ta e kos ku bo ta den òf ku bo ta hasiendo ku no ta no ta duna bo felisidat? Yam'é na nòmber. Anto ora bo yam'é na nòmber, puntra bo mes, e koki ami por kambi'é si òf nò? Si bo ta haña ku bo no por kambi'é, get out of there. E simpel. Ma bisa bo un kos difísil? No. No. E ta simpel. Bo sa, e ta manera di bo ta den un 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 lugá, bo ta sali drenta den otro. Pero dikon nos no por hasié? Pa motibu ku nos a wòrdu kondishoná pa aseptá un sufrimentu ku ta nos no mester. You understand? Pakiko bo ta keda hasi un kos ku no ta hasi bo felis? Whatever it is. Whatever it is. Nos por gaña tur hende, pero nos por gaña lokual ku nos a sinti. Ok? Anto pakatino ku ta sali for bo boka, for di abundansia di kurason boka ta papia. Anto bo sa ki ta ku mas mas peligroso? Ora bo ta bo no ta felis, no? Bo ta papia palabranan di infelisidat, bo ta hasi daño. Na ken promé? Abo promé. I na otro hendenan. P'esei mi no ke ta rondó di hende ku ta infelis, si mi no por yuda nan. Si mi ta mira ku tin hende infelis, nan no ke wòrdu yudá, mi ta keda leu for bani nan. Pasobra energia abou ta mas dens ku energia ariba. You understand? I hope you do because this is serious. Si bo tin pregunta, awor ta e momento pa bo hasi pregunta. Mas e dia nos no tin e sekshon di pregunta. Si tin hende ku tin pregunta, awor ta e momento pa bo hasi pregunta. Hasi bo pregunta libremente pa motibu it's very important pa bo hasi pregunta. Esaki ta bo programa The Great no Kòrsou a Spierta. Tur djadumingu meinta, dies ora i meinta aki ku Coach Glenn. Djis aki mi ta bek ku bo pregunta. Si The time has come. Kòrsou a spierta, Curaçao has awakened. An awakening for mind, heart and soul. Join us for a transformational weekend of spirituality and music. May 2nd and Saturday, May 3rd, for two unforgettable days of spiritual connection and inspiration at the luxurious WTC Curacao Auditorium. Then on Sunday, May 4th, the celebration reaches its peak at Brakapoti May May Amphitheater Curacao in a live music concert featuring the island's best musicians and singers, performing new music by Coach Glenn and the IA Music Magic Library. Dive into profound insights and uplifting experiences as we explore the essence of spirituality. For tickets and info, visit corsuaspierta.com. Don't miss this unforgettable three-day journey of inspiration, connection, and soul-stirring music. Awaken, inspire, celebrate. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. No lubida ku dia dos, tres i kuater di mei próksimo nos lo selebrá e promé konferensia internashonal i lokal Kòrsou a Spierta ku lo tuma lugá na e auditorium di WTC pa e dos anochinan di konferensia, dos i tres, i dia kuater na Brakapoti Meimei e konsierto ku diferente artistanan. Bo por subi riba kòrsouaspierta dot com kaminda bo ta haña tur informashon i ku ora ku benta di ticket a kuminsá kaba probechá pa bo no keda keda afó. Oké, dus esei ta Kòrsou a Spierta. Un otro kos, e plataforma di sírkulo di kresementu. Nos a yega na e konklushon ku nos tin ku hasi kambio na dje. E plataforma ta abrí ainda, pero nos a hasi kambio na dje i e kambio di e plataforma aki a bira elevashon spiritual. Elevashon spiritual ta nifiká ku e plataforma ta wòrdu transformá kompletamente di lokual ke tabata ta, kual ta un plataforma di edukashon di tur kos en general, esaki ta di focus riba e parti spiritual di e hende, pasobra ta esei ta e parti mas principal. Anto fo'i djenan bo ta haña tur otro kos. Dus, si esunnan ku ta den, ku ta miembro kaba por nota ku e plataforma aki a kambia for di djabièrnè. Ya? Mi ta bai duna bo a kontinuashon ripitishon di e video ku mi a pasa hoy pa bo tin un idea kiko mi ta. Nos ta bek den un programa Kòrsou a Spièrta. Sírkulo di kresementu no ta eksistí mas, pero e plataforma a keda. Pero nos a cambi'é di un plataforma di educacion general pa un plataforma di elevacion spiritual. Caminda e programa di e plataforma ta bay ta programanan, videonan, audionan, eventonan cu ta yuda eleva bo crecemento spiritual. Y esaki ta bay ta conecta cu e evento cu nos a a a ta bay organisa, Corsou Spierta, cu ta un link di e programa a um, The Great Awakening. Ke meni tur kos ta bai konopa na otro. Kuminsando mart, nos entrevistanan ta bai ta privá. E entrevistanan ta bai ta grabá, anto nos ta pone e highlightsnan di e entrevistanan riba e plataforma aki. Anto e video kompleto di e entrevista ta bai riba Elevashon Spiritual. pa e miembronan. Nos ke pa tur hende ku ta akinan bira miembro djayanan pasobra bo tin muchu mas benefisio. Ya? Anto, dus, kuminsamentu for di mart, tur entrevista ku mi bai hasi ta bai ta grabá. Anto nos ta pone aki riba solamente highlights. Pero tur hende, manera nos graba e video, e video ta bai riba e plataforma di elevacion spiritual. Ami bai esaki. Elevacion spiritual. Ya? Ke meni pa luna di februari nos ta bai tin nos programacionnan normal, tanto riba djadomingo i riba djaluna. Pero kuminsando mart, tur programa ta wòrdu grabá, esunnan di djaluna spesialmente, ta wòrdu grabá i butá riba Elevashon Spiritual. E highlightsnan nos ta pone akinan. So akinan ta bira mas bien nos promoshon. Nos ke bai hasi Elevashon Spiritual un plataforma kaminda Bo abo komo siguidó no ta keda dis den background, bo tin chèns pa bin dilanti i bo tin chèns pa haña muchu mas, pasobra bo ta bai haña no solamente e videonan di tur siman, pero bo ta bai haña mas kos. Nos ta bai tin diferente workshops. etc. Solamente pa miembro. Nos tin kosnan ku nos ta hasi pa públiko, pero tin kos ku nos ta hasi spesífikamente pa miembro. P'esei, awor aki e plataforma ta kompletamente gratis. Join, bo ta bai, mi ta bai manda e link pa bo, segun mi link si keda gewoon Sírkulo di Kresementu, pero no ta nada, pero e plataforma no yama Sírkulo di Kresementu. Mi ta bolbe manda e link. Tini bo sa tin e link aki kaba? Ke pasa aki? Bam hopi na serio si school. Ok, no sabia el aki nan. Ok, mi bai manda un invitacion pa bo sa. Members, invite. Ok. Esaki ta e link ku bo tin ku usa. Mi ke bo sa kopia e link aki, hinke den bo browser, anto rei bo ta pidi pa bo bira miembro, anto mi ta habri porta pa bo. Probechá mensen, probechá pasobra bo ta bai benefisiá dje kos aki. Por ehèmpel, aktualmente e miembronan, esunnan ku ta miembro awor aki, si bo subi awor aki bo ta lat. Òf mi mi ta bai hasi e pa esunnan ku subi e siman aki por wòrdu agregá. Esunnan di boso ku subri E siman aki ta haña 50% di deskuento riba bo kompra di teka di Kòrsou a Spierta, konferensia i e konsierto, 50% riba e e e e e preis um, rebahá kaba. Ok? So, bo ta haña un deskuento di 180 dòler. Cual ta huge. Pa tur e hendenan cu ke bay e evento aki, anto nan join e siman aki, e plataforma aki, nan ta haya e ticket pa e prijs di miembro, cual ta shen dollar, shen setenta i sinku florin, of shen setenta i sinku, shen ochenta. Ok? That's it. Ok? Pa bo por probecha di e evento aki, E prijs ta 280 dollar, 125 pa cada dia di e conferencia, anto um, 30 dollar di uh, 30 dollar di e, e, e concierto. Pero una vez bo cumpra tur e dos ticketnan, Bo ta haña e konsierto por nada. Plus bo ta haña diesinku dòler di diesinku sinku mil di deskuento. Ok, pero pa esunnan ku ta miembro, nan ta haña pa shen dòler. Ami, ami, ami ta probecha di dje. Ok, so e, e, bo ta djis kopia e, e link ku mi manda ei, anto asina bo ta bira miembro, kompletamente gratis. Ya? Dus, um, tene na kuenta ku Sírkulo di Kresementu a bira un plataforma kaminda nos ta bai focus riba e spiritualidad di e miembronan. Ok? Dus uh, elevacion spiritual. Tur esakinan ta konektá ku Kòrsou a Spierta, e ta konektá ku uh, The Great Awakening. Ok? Uh, ma, mi ta nota ku no tin niun pregunta di e tópiko ku mi trata awe. Um, ta nifiká ku e tabata loud and clear, spera ku ta asina. Ok? Dus, um, mi sa ku tin pregunta, pero tin hende ta durf, mi ta komprendé kon tin hende no ta durf hasi pregunta. Tene, un hende ku ta hasi pregunta ta un hende ku um, e no ke bai dilanti. Bo tin ku hasi pregunta. Un hende ku ta hasi pregunta ta nifiká un hende ku ke sa. Nos tur ta riba e mundu aki pasobra nos ke sa. Bo no ta haña sa ken bo ta si bo no ta puntra. So, p'esei mi ta gusta hende ku ta hasi pregunta. Ami, si tin un hende ku ta hasi pregunta tambe. Ora ku mi ta yuda hende no, mi ta hasi nan pregunta. Dikon? Pasobra mi a deskubrí ku nos ta aki pa hasi pregunta. Anto ki mi ta hasi? Mi ta siña hende hasi pregunta dor di hasi nan pregunta. You understand? Ora ku bo hasi pregunta, bo ta hasi pregunta na bo mes. Mi tin un gift ku ora mi ta ora mi ta coach bo òf ora mi ta konsehá bo òf ora ku mi ta um, um, konsehá bo, mi ta konektá ku bo mes. Mi ta konektá ku bo divinidat, anto bo divinidat via di mi ta papia ku bo. Abo tambe por. Ok, pero bo tin ku konektá ku ken bo ta, bo esensia. E lokual ku mi ta papia aki ta zona foreign pa hopi di boso, pero e ta bèrdat. Si bo ta kere den Dios, e manera ku bo ta kere den Dios, kere esaki. Pero mi ke pa bo busk'é pa bo mes. Esunnan ku ta interesá pa sa mas di lokual mi ta papia aki, drenta den kontakto ku mi. Join e plataforma aki. So mi ta mustra bo diferente video i buki ku bo por lesa. Anto e riba bo haña sa. Pasobra na momento ku bo buska pa sa, bo ta haña sa. Mateo shete shete, Pidi, i boso lo risibí, buska, i boso lo haña, bati, i e porta lo abri. I lo, that's the key, lo ta nifiká it's a promise. Ok? Mañan, mi kier sa mi tin un entrevista mañan ku un dokter, pero mi tin ku konfirmá pasobra mi no no mi a purba konfirmá kuné pero e no a drenta en kontakto ku mi bèk. Ok? Te ainda mi ta mira ku e no a mira e message. Pero kon ke sea, kon ke sea, ami t'ei, ya? Ku òf sin quorum. Pasobra ami ta on a mission, anto ami ta buta ku pasa. Tabata un placer sirbi bosan awe riba djadumingu dia nuebe di februa, dia dies, awe, no awe ta nuebe, awe ta nuebe, awe ta dia ku Eva Maria a hasi aña, el a celebra su aña, bispu di su aña, anto p'e habri p'e bolto dia di su aña. Ok. Tabata un placer sirbi bosnan. Um, un bia mas, mi ta enkurashá bosnan pa bira miembro di Elevacion Spiritual, pasobra this is huge. Si bo ke ègt krese den bo bida spiritual, ya bo ke sa mas di e fenomenonan spiritual aki, join Elevacion Spiritual door di usa e link cu m'a manda. Erwin Celestijn! Erwin Celestijn, awor mi ta mira saludos Glenn. Erwin, mi ta na Hulanda, mi tin gana di topa bo si bo ta permiti esey. E e yoncuman aki nos tabata ta amigo di infancia, bon amigo di mi di infancia, despues el a bay biba na Hulanda, nos a perde contacto, Ta tin dos bia mi a top'el na na Kòrsou, el a bini fakansi, ora el bini fakansi e no ta bin wak mi drechi, pero mi ta dal den dje. So awor ke el a buska mi drechi, mi ta apresiá Erwin. Mi ta na Hulanda, bo por drenta den kontakto ku mi, enton nos ta wak ku nos ta topa Erwin. Mi ta, mi number di telefòn, mi ta pone mi number di telefòn pa bo whatsapp mi, sinku unu tres shete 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 nuebe. Esun di Hulanda mi no ta kòrda awor aki. Whatsapp bo bròder di infansia, ami ku Erwin ta ta Bai den brievenkaart nobo bai bende pastechi ku kokada ku konijn. Nan ta kobra nos sèn. Nos un señor ta traha makutu pa e ta traha pastechi ku bitterbal ku kroket ku konijn. Anto nos ta bai ku e makutu kana rònt den brievenkaart ei bende nan. Anto nos ta traha nos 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 komishon. Nos ta bon ba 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 masha bon mes. Ami ku Erwin ta bon amigu pa hopi aña. Pero despues ama casa e a bai biba na Holanda, nos no tin contacto mas. Mi ta keda masha contento. Erwin, mi brother, brother. Den den contacto cu mi. Please, mi ke topa bo, ok? Mensen zit op die tur kos pa we. Corda, mi ta warda bo na elevacion spiritual. Ok? It's free. Free. Ok? Nos ta topa mañan. Mañan mi ta 8 or den The Great Awakening riba e mesun plataforma aki. Nos ta riba YouTube, Facebook y tambe riba mi Facebook personal Glenn Silvani. Tabata un placer sirbi bosan awe trobe y nos ta bai sera ku Lionel Richie. All night long. E fasi ahí no. Well, my friends, the time has come. Raise the roof and have some fun. Throw away the work to be done. Let the music play on. Everybody sing, everybody dance. Lose yourself in wild romance. We're going to party, caramba, fiesta.